Een dovunner war eis Rees an d'Europaparlament. Dort hate mer d'Chance un engem un enger Sëtzung deelzehuelen an dono hate mer och een Dialog mam Här Charel Goerens, deen eis vill interessant Äntwerte ginn huet an huet eis en interessanten Abléck an d'Anneliewe vum Europäesche Parlament ginn. Mat eiser Däitschproff hu mer dann d'Klass an zwee gedeelt gehat. D'Halschent vun der Klass war Journalisten, déi aner Halschent war, dat waren europäesch Politiker an déi missen dann hir Meenungen an hir Ideeë verteidegen. An d'Journalisten hunn da lauter Froe gestallt an d'Proffen och. An et waren och vill Leit do, déi dat da gefilmt hunn. Da wollt ech och nach soen, dass mir an eisem Lycée e Stand opgeriicht hunn a wou mer extra Computer zur Verfügung gestallt hunn. A mir hunn do extra Internetsitten zesummen ausgeschafft, wou d'Schüler sech kënnen dann iwwer d'EU informéieren.